TTADC ni CU ni yago kaisa laibuma joma rajaka BEd khainani bagwi SZDO officer tai deputy PU talangnani o exam date no tai kisa change khainani bagwi borok koimong bulai yaphar jaka TTADC ni CU ni yago Kolkata o jara BEd khainairok borok ono tini CU bai malai lekha o date no taksa change khai reida mano rokha bongni tini belai hamu honi borok saka karon Kolkata o flight ticket already borok date nungjakba tani paikha aboni bagwi borok TTADC CU ni tini request khai borok kaisa laibuma kaisa joma rakha o date no change da khairi mano belai khano tipasa jungjalo kalaijak borok ni tini thanglaisu thainani rang puisa krini bagwi no obhaike date no taksa change khainani bagwi borok CU ni tini kaisa kagos joma rakha tai o SZDO officer tai deputy PU ni exam no tui no borok tini malai koklam salai tai bairok nong subaso nang tongo tiari TV ni bising te like khain tai share khain tai bell icon sinani ta pomsa bai ti bairok no tai no nai manai aba hai koktoma bai bising rok nugui manai nai toni tiari TV ni bising te response bai nei bang chini kai abon bagino koimong tongnai 21 July o khainani no ge adjet no slai di hayake 14 July no sini o amjun no ready athun no kambai je CU bai no malai CU tam sakata uno je CU to sau bini yago joto phankri hinai CU sau bini yago joto phankri hinai borok salaimani yagulo kok salainai hingke जों borok no norokni media person ni bisingti koinai salnaini bisingono borok o salno slai dinani thun 14 July o khlaidi hayake 21 July no nori diti abusini request tongnai engge juti salnaini bisingo khlaianke sini next step जों movement khlainani bagui tiarma tongnai asirno